dolar abi. Az para değil yani. Böyle bir pazar gibi yerleri var artık. Böyle de yani ağzını arkadaşlar şimdi sağlık. Are you enjoying guys? Ulan bayağı uzakmış lan. Valla. There's a pussy here. Günaydın arkadaşlar. Harika bir günden sizlere selamlar. Bugün dünyanın 7. harikası olan Chichén Itza'ya gideceğiz. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz insanlarla beraber gideceğiz. Bir tura dahil oldum. Bu turun fiyatı 55 dolar. İçine yemek dahil, yolculuk dahil. İşte orada Valladolid diye bir yer var. Oraya gideceğiz. Ayrıca mayaların içinde rehberlik edecek biri falan da olacak. Falan filan yani. Çok güzel bir yere gideceğiz. Dünyanın 7. harikasından bahsediyorum. Yani 8'i artık kim bulacak belli değil. İnşallah ben bulurum. Çok güzel yerler var. Bakalım keşfedeceğiz. Bakın yanında kim var yine? Welcome back. How was your travel without me? Great, You didn't see me in the beach. You didn't see me anywhere. Perfect. Too nice already. And Matt giving good pause here guys. Arkadaşlar beraber keşfetmeye gideceğiz. Onlar da Tulum'a geldiler. Yine beraberiz burada da. Her zamanki gibi. So where do you stay in Tulum? In an Airbnb. In Airbnb. Like very exactly. Close to center? Yeah, kinda, like Okay. 10 minutes. Perfect. Komşu da olduk. Bundan sonra yine beraber geleceğiz. Böyle boktan bir tane otobüs aldılar. Küçücük ya. Baksana abi. Küçük hiç hoşuma gitmedi. O kadar para alıyorlar insan. Güzel bir otobüs hayal. Daracık. Şu olayı hiç sevmiyorum. Şimdi diyeceksiniz çok memnuniyetsizsin ama 55 dolar abi az para değil yani. Verdiğimiz para ciddi bir rakam. Düşün burada 10-15 kişi var. Götürecekleri yap. Yani toplasan 90 kilometre. Ekmeğinde herkes. Children of these communities. The federal government in Mexico provided books in Spanish. The children abandon their mother language to learning Spanish, you know? So that is what they're doing in this foundation we're going to visit later. Okay? So, you know the almond tree? You know it? Yes? Almond tree, right here. So you will see a lot of citrus. Lemon, lime, mandarin, grape. Yucatán Peninsula. Limestone, limestone, Mayans created their own environmental problem. They didn't disappear, they didn't adopt them from aliens like people thinking, you know? They emigrate because they passed from a long route. Let me show you the chaya. Looks like tomato. Chaya. Chaya leaf. Really good one. And also putting eggs, fried eggs in the morning. Really good one. So, let me show you. You know what is the most important day of celebrating in all Mexico? Por aquí está bueno, pues. Celebrating day in all Mexico? Días de las Muertes? How you know? November 1st. We don't celebrate Halloween. You know? Now, as you can see, there is crosses everywhere. Those people are Catholic now. After the Europeans arriving to the Yucatan Peninsula, the Europeans arriving to the Franciscan monks, and everybody converted in a Catholic. The oldest priest, Mayan priest, abandoned their mother language, their philosophy, the esotericism disappeared because they had to abandon the knowledge or sacrifice it because the jealous Christian God arrived. You know, it's true. And watch it. What they do in November 1st, they open the tombs, take out the dead bodies of their familiars, and clean it. They bring it what they used to drink, they used to eat, they used to smoke, to stay closer to them. In any other place of the earth, you open a tomb, it's a crime, you pay by jail.
In the Mayan communities, this is very common to see it. These events happen. They put it in the wood boxes backside there, the dead bodies of the dead people. You know? Yes. Do any of you saw Coco movie? No? A little guy, it's a Walt Disney picture. A little guy with a little guitar. This guy going to the infra world, the world of the dead people, to rescue their grandparents, staying alive forever. Mayans believe not alive. Mayans don't believe in a life after death. Mayans believe in a life after life. You know, in a Mayan cosmovision, the infra world, the world of the dead people in a Mayan culture, calling Xibalba with the X. Xibalba. The X in Mexico. Xibalba. Also, Mexico is a bad pronunciation because the real way to pronounce Mexico is Mexico. But the Europeans from Spain, they couldn't pronounce the sh, so they say better Mexico than Mexico. Mexico, it means in the belly button of the moon. And Yucatan, it means I don't know. You know? So the Europeans, easily for them, Yucatan. And the real way to pronounce Tinacatan. Tinacatan, I don't know. Okay? So they asking to the people of the communities, the older Mayans ask them, where are we? Tinacatan. Tinacatan. So they put it Yucatan, and the real pronunciation is Tinacatan. Okay? Antonio is a medicine man. They have a special way to doing their ceremony, please. Only for them. Okay? No videos and photos. Okay? Mayaların kullanmış olduğu arkadaşlar masaj aleti gibi düşünebilirsiniz. Vücuttaki stresi alıyor, ağrıyı azaltıyor, iyi enerji veriyor. Bizim de rehber hep kızları çağırdı vallahi, hiç bizi çağırmadı. Nefes almayı biliyorsunuz mu diyor. Nefes al diyor. Tüm ağrılar diyor aslında karından gelir diyor. Mideden gelir diyor. Bizim sırtımıza vurur falan diyor. Evet arkadaşlar, nereye geldim? Dünyanın 7 harikasından biri olarak seçilen Chichén Itza'ya geldim. Abi vallahi bence de 7 harikasından biri olmalı. Çünkü o tarihlerde, o yüzyılda bunu başarmak gerçekten sanat. Sanatın önde gideni. Yani nasıl yaptınız be kardeşim? Yani bakıyorsun böyle binaya, bitmez ya diyorsun. İnsan gücüyle nasıl yapabildim bunu? Teknoloji yok, hiçbir şey yok. Neyse, yaşlı amcalar gibi şimdi başlamayın. Burası Christoph Kolomb öncesi dönemde kurulmuş bir İtza Maya kentidir. Bu bilgiyi ne yaparsanız yapın şimdi. Şimdi buranın en önemli özelliklerinden biri Kukulkan Tapınağı arkadaşlar. Neden? Şimdi Mayalar neye çok fazla önem veriyordu? Astronomi ve matematiğe. Bunlar ne yapmışlar? Örnek vermek gerekirse 4 cephesinin her birinde 91 basamak yer alır ki böylece 4 ile 91'i çarptığımızda 364'ü buluruz. Tepedeki düzlüğü de eklediğimizde yıldaki günlerin sayısı olan 365'i bulmaktayız. Bak nelerden nereleri çıkartmışlar ki ta o zamanlardan mevsimleri bulmuş adamlar. Diğer yapılara geçecek olursak Karakol adında, Akap Dizip adında, Baş Rahibin Tapınağı, Savaşçılar Tapınağı, top oyunu sahası, İspanyollarca Rahibeler Manastırı adı verilmiş yönetim sarayı ve son olarak da eski Çiçen Yapılar Grubu diye yerler var. Kendimi Ruhi Çenet gibi hissettim. Teşekkürler ona da. Sizlere de iyi seyirler. Böyle bir pazar gibi yerleri var arkadaşlar. Burada ürünlerini satıyorlar. Şöyle masaj şeyleri, üçgenler. Burada enerji veren şeyler. Burada anlattığı hikayelerle ilgili. Burada direkt bileklikler var arkadaşlar. Bileklikleri kaça satıyorlar acaba? 600 pezoya satıyorlar. Yaklaşık değeri 500 lira falan. Çok para. Turist diye kaktırıyorlar. Ama metalden yapılıyor hepsi. Burada başka figürler var Mayalara ait. Hepsinin başka bir hikayesi var arkadaşlar.
Yani rehber bayağı bir şey anlattı ya. Hepsini aklımda tutabildim mi diye sorun. Tuttum bazılarını. Mesela Valladolid'e gideceğiz buradan 2 yer sonra, Chichén Itza'dan sonra. Valladolid işte ilk bu Mayaların, yok pardon, Meksika devrimiyle ilgili bir şey söyledi, evet. Oydu. Çok fazla şey aktardı yani, beynim error verdi. Ama Chichén Itza'ya gidince adım adım hepsini anlatacağım ben de sizlere. Öğrendiklerimi paylaşacağım. Enerjiyle, özellikle Mayaların olayı enerjiyle arkadaşlar. Çok fazla enerjiyi öngörerek yaşamışlar. İşte coğrafyasından tutun, geometrisine, astrolojisine, hepsinin ayrı ayrı değeri var bu adamlarda. Zaten ilk çalışmalar falan oradan. Hatta hatırlarsınız 2020 yılında böyle Mayaların takviminde işte yok olacağız, dünyanın sonu gelecek. Hatta bizim Şirince bayağı ünlendi falan, insanlar gitti ya. O muhabbette onlardan çıkıyor işte, Mayalardan. Enteresan ki. Jesus. Burası da böyle bir yer işte. Benim karnım çok acıktı. Burada sınırsız yemek verecekler arkadaşlar. İstediğin kadar yiyebiliyorsun. 15 dakika sonra şurada buluşalım dendi. Gideceğiz. Burada böyle bir havuzumuz var. Buradan gidişler var. Real Mayan diyor. Gerçek Mayalılar diyor. Lobisi var. Ya biz buradan içeri mi gireceğiz, anlayamadım ben ya. Ya biz direkt Mayaların şu anda yaşayan son kalan Mayaların yanlarına gideceğiz. Yani bildiğiniz herhalde Kızılderili gibi tipleri olan insanlardan bahsediyoruz. Ormanın içinde yaşayan. İnşallah öyledir. Çok isterim. Böyle bir yere geldik arkadaşlar. Açık menü. Ver abi ver. Ne yiyoruz bilmiyorum. Domuz mudur, tavuk mudur? Ver artık, 2 tane ver. Bir ondan ver, bir ondan ver. Bir one ya. Ver abi. A little bit. Azıcık cipsli, soğanlı. Pilav ver abi. Elini korkak alıştırıyor yalnız bak. Şş. Anlaşamayız. Ver abi ver. Rice ver. Sınırsız yiyebiliyorsun. Beans de ver. Kuru fasulye. Şundan da ver. Sağlıklı da yiyelim azıcık. Oo, pasta. Hah, ortaya karışık. Ekmek. Ekmeği ver, ekmek. One. Si. Salat. Okay. Gracias. Oo, bol koydunuz ha. Gracias. Abi böyle bir şey aldık tabak. Nerede bizim çocuklar? Bizimkiler orada. Gidelim oraya. Abi hepsinden koy dedik. Koydu da yani ağzımıza sıçtı biraz. Böyle bir grubuz arkadaşlar. Hepsi farklı ülkelerden. Hollanda var, işte Yeni Zelanda var. Bu kadın çok tatlı ya. Jenny. Okay. Hepsi karışık. Afiyet olsun. Bon appetit. Yanımda öyle biri var ki tanıştırayım sizi. Kendisi Jenny. Jenny or Jenny? Jenny. Okay. Jenny var. Kendisi Hollandalı. Jenny. Since yesterday I was asking that. What's your story of your life? Oh. Do you have an hour? I have. Long story, but to cut it short, it's about becoming free. Free of old conditionings, of old stories, of old beliefs, of old emotional attachments. To become the best version of me. Best version of myself. You found out. Yeah, just Still recently. trying. Okay, just recently. This is work in progress. Yeah. For sure. Yeah. What makes you happy? Traveling makes me happy. Cats. Cats? Yes. Do you have? Not at this moment, Okay. but I will very soon. Being together with fun people, having real conversations, authentic connection, that makes me happy. Same. And Perfect. food. And coffee. Coffee? Yeah. Morning cups. Yeah, morning coffee. Okay. Yeah. Okay, I have another question. Yeah. What's your dream? Actually, to work more on becoming my best version and combining that with traveling to beautiful countries like Mexico or wherever life brings me. Yeah. How old are you now? I'm 55. Okay, I have another idea. What do you suggest for the young generation, like 20s, 80s? Because they always ask me like, what do you suggest us? And they need to listen you because you have lots of experience of life. Don't go for the conventional story of have a family, have a career. No, discover yourself and make it about
how you want to feel in life. Not about what you want to earn, how big your car should be. No. How do you want to feel? Who do you want to be tomorrow when you look in the mirror? Who Yeah. do you want to be? And travel. Travel, travel, travel. Yeah. I mean, I know it's bad for the earth. I don't know, find a balance. in Find the that. balance, yeah. This is the aim, balance. Yeah. Find the balance. Gracias. De nada. Yeah, amazing. Thank Thank you. you. Thank you. Dostlar şimdi Chichén Itzá denilen yere geldik. Bu dünyanın 7. harikasından biri olan yere. İçeri girdik, biletleri aldık. Acayip kalabalık. Yani arkamda görmüş olduğunuz ya da önümde görmüş olduğunuz tüm insanlar şu anda buraya ziyarete geldiler. Bambaşka ülkelerden. Çok acayip. Yani bu kadar dolu olacağını düşünmüyordum. It's the sorcerers. Ha, the water. Chichen Itza. City of the water sorcerers. Everything we will see in there is a Mayan Toltec architecture. Toltecs arriving to Chichen Itza in the year 300 after Christianity, and they create the capital of the Mayan world. They sharing knowledge, you know. Remember, in the Mayan world, mathematicians, geometricians, okay, astronomers, architects and engineers, and they create their own agriculture system, you know. That's why Mayans were a very different and important culture than any other one in the world, okay. So there is no doubt that the calculation of the days the Mayans adopted reaches up to 10 centuries before Christ. Okay? That calculation, it was so evolved and as such a currency that not existed in any other place of the earth. Okay? So, this is the magic place for Mayans, the capital of the Mayan world, Chichen Itza. Okay? Çok fazla bilgi yüklemesi oluyor, kafam karışıyor. Adamı mı çekeyim, dinleyeyim mi? Bir de bayılmış burada. Adam bayılmış. Çok büyük arkadaşlar. Acayip büyük. Birazdan tarihçesini vesaire her şeyi anlatacağım. Adam anlatıyor çünkü şu anda serbest olarak dinleyemiyoruz. Serbest olarak kaldığımızda size fazla detayları vereceğim. Öyle bir bilgi yüklemesi yaptı ki ne olduğunu bile hatırlamıyorum şu anda. Oh, ama çok güzel burası arkadaşlar. Farklı bir yer yani. Hissedebiliyorsun. Var bir enerji. Ulan kaç yıl önce adamlar neleri düşünmüşler yani. Günleri, güneşin batışını, ona göre merdiven yapmışlar, ona göre basamak yapmışlar. Yani her şeyi fazla düşünmüşler. Kafayı yemişler bence. Sal ne yapayım bu kadar düşünmeyin. Gerçi bu adamlar falan olmasa şu anda yaşadığımız hayatın anlam değeri daha az olacaktı. Çünkü bu adamlar çoğu şeyi keşfetti eskiden. İşte matematik, fizik, astronot ne ya? Astroloji gibi. Mayalıların şöyle bir özelliği var. Maç yapıyorlar. İşte spor yapıyorlar. Bunların biraz daha farklı sporu. Bizim futbol gibi değil tam olarak. Neyse, kaybeden takımdaki insan kendini işte Tanrı'ya suicide ne derler ona? İntihar değil de. Var ya bu Vikingslerde de vardı. Tanrı'ya bırakıyor, öldürtüyor yani kendini, öyle söyleyeyim. Yenildiği için sırf. Bir de diğer bir şey öğrendik. Mayalılar kadınlara çok değer veriyor. Yani kadınların seçme hakkı var. Yani diyelim ki elemanın biri gitti. Dedi ki ben bu kadınla evleneceğim. Kadın görüp yani şunu diyebiliyor. Yok ben istemiyorum kardeşim. Başkası gelsin. Yani adamlar yıllar öncesinde bunu aşmışlar. Bu çok güzel bir şey. Hatta adam da şey dedi, rehber. Günümüzde tam tersi olmaya başladı dedi. Tarihi değiştirmeye çalışıyorlar ama değişmeyecek falan dedi. Kendisi de Mayalı bir kadınla evliymiş. Dayıcım o ne ya? Do it for me please. Böyle aletler var arkadaşlar. 350 pesos. 350 pesos. YouTube. That's the best. 350'ye satıyorlar arkadaşlar. 350 peso. Şimdi rehberin oraya tekrar gidiyoruz. O büyük binanın oraya doğru yavaş yürüyoruz. Farklı yerler var burada. İnşalar. Hepsinin ayrı tarihçesi var. Hepsinin başka anlamı var. Mesela az önce girdiğimiz yerde ses yalıtımı gibi bir şey var. Yani uzaktan uzağa birbirini duyabiliyorsun.
çok ilginç yani hani o tarihte bunları düşünüp yapmak iyi var. Böyle bir şey aldım arkadaşlar. Butter Gang diye bir şey yazıyor. Helvaya benziyor gibi, böyle anlamadım. Kendi buraların traditional, geleneksel yemekleriymiş. O yüzden aldım. Bir deneyelim bakalım. İnşallah boktan bir şey değildir. Bir sürü para vermiş. Oo bayağı yağlı. Fıstık ezmesi. Yani yenir ya. Suyu 60 lira aldılar. 60 peso. Buna 40. Bir de bunu aldım. Fitmit bir şeyler yazıyor. 40 bu da. Çok yağlıymış ama ya. Mayalar bayağı güzel arkadaşlar. Büyüleyici yani. O tarihlerde bunların yapılması falan. İnsan hayret ediyor. Ama böyle turla geldi mi falan kastırıyor ya. Ya dinlemek zorundasın sıcağın altında. Bazı şeyler ilgimi çekmiyor. Dinliyorsun ama mecbur. Tarihi severim. Araştırmayı, okumayı severim. Ama her detayı da gerek yok be. Yok şurada şunun kafası var. Şurada şunun şeyi var. Arılar geldi. Arılar bastı. Ben gidiyorum. Ulan dur. Arı sokacak şimdi. Arkadaşlar şimdi duş aldık. We got some shower. Before get this jacket. Can yeleği var arkadaşlar. Onu alıyorsunuz. 50 peso ödedik. Şimdi Senato'ya doğru gidiyoruz. We are ready to go. Senoti time. Let's go. Let's jump. Arkadaşlar hayat keşfedince çok güzel. Bak buradan zıplıyorsun. Çok güzel ya. Aşık oldum. Are you enjoying guys? Şimdi dostlar buradan zıplayacağız. Evet arkadaşlar videonun artık bu kısmını GoPro ile çekeceğim. Ses için affedin. Telefonu da aldım yanıma ama yine de sıkıntılı. Ayağım da sakat biliyorsunuz. Düşmemem lazım. Böyle can yeleğini kilitlediler bize 50 pesoya. Kilit aldık. O da paylaştık biz Matt'le. 25 peso tuttu. Tutuna gideceğiz şimdi. Oo bak güzelliğe bak. İnanılmaz bir yere gidiyoruz dostlar. Unbelievable. Güzelliğe bakın arkadaşlar ya. Çok iyi. Çok iyi. Parkuru düşmeden tamamlamak lazım. Allah. Of. Çok güzel yer ya. I really like here. 1, 2. Ulan bayağı uzakmış lan. Vallahi. That's awesome. Oğlum çok iyi lan. Bayağı sevdim ya. Bayağı derinmiş lan. Görünenden hani şey olarak atlaması uzakmış. Var orası bak. Can going. Don't die. Hi. Where are you from? China. Ni hao. Hello. Şimdi dostlar biraz bilgi vereyim. Buraya giriş turla beraber 55 dolar vermiştik biliyorsunuz sabahtan. Fakat bu can yelekleri 50 pesoya sattılar. Kilidi de yukarıda söylemiştim 20 pesoya. 25 pesoya çözdük. Bir tane aldık, 2 kişi paylaşıyoruz, 3 kişi hatta. Öyle yani. Burası çok güzel ama. Bayıldım. Yani beni böyle yerlere getirin abi. Ben burada çok mutlu olurum. Güzelliğe bak ya. Parmağım çıkıyor. Of atlayan. Ben de atladım var ya. Çok korktum ya. Derindi yani. Guys, there's a pussy here. She couldn't jump. As I know that. Augusta jump. Now can jump. No? It didn't work. Ama ben jumpladım. He didn't jump. I know. I think she can. Let's do that. Not gonna happen. No? Doesn't like being seen underwater. Okay, next time. Let's say next time. But it was beautiful. Yeah, it was beautiful. Yeah, it's beautiful. Woo! Çok güzel ya. Abi bu his var ya, mükemmel ya. Burada film çekeceksin. Baksana sahneye. Unbelievable. Woo! Auguste. August. La buradayım burada. Beni arıyor. We
just come Valladolid and we're gonna discover here as a or chocolate factory. Chocolate factory. Okay. Did you go to Germany before? I have been. There is a chocolate factory in Köln. You visit there? I haven't been, huh? I did that. It was amazing, bro. When you try, this burger crazy. Bunlar manyak, kafayı yemişler, bağırıyorlar. Let's go. Arkadaşlar şu anda medeniyetin, yani burada çok zenginler kalıyor. Abi bu kuşlar ne ya? Kafayı yemiş bunlar. En zenginlerin kaldığı yerlerden bir tanesi bu Valladolid. İçkili, kilise var. Hungry, very hungry. Like, has been a long day without food. A lot of activities. 5 A lot of hours activities. without food, I don't last that long. İspanyolların genelde yediği churros diye bir ürün var arkadaşlar böyle. Bizdeki şey gibi düşünün. Pişiyi düşünün. Pardon, pişi değil. Ne gibi ya? Ya kızarmış bir şey düşünün. Üzerine şeker serpiyorlar. Bir de üzerine çikolata yapıyorlar. Kıtır kıtır yiyorsun. Valladolid'de son 10 dakikamız. Şimdi servise gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra 2 saatlik bir yolumuz var. Sonra evdeyiz. Evet dostlar, harika bir günü bitirdik. Meksika'nın altını üstüne getirdik. Her yeri gezdik. Umarım güzel bir video olmuştur sizin için. Elimden geldiğince her dakika kamerayı elime alıp video çekmeye çalışıyorum. İnanılmaz bir emek veriyorum cidden bak. O yüzden böyle bir güzel yorumlarınız, beğenileriniz olursa mutlaka yazın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hayallerinizin peşinden koşmaya devam edin. En önemlisi de bu. Hoşça kalın.